Hai Sobat YouTube, saat ini Sobat sedang menyaksikan video dari Maxware Channel dan tutorialnya kali ini adalah tentang bagaimana cara menonaktifkan fitur menyimpan sandi otomatis di Google Chrome Android kita. Ya, untuk mempersingkat waktu kita langsung saja mulai. Untuk langkah pertama silakan Sobat buka dulu Google Chrome-nya. Kemudian untuk menonaktifkan fitur yang satu ini dapat Sobat buka setting terlebih dahulu. Caranya silakan ketuk 3 titik yang ada di pojok kanan atas seperti ini. Selanjutnya Sobat masuk atau kita ketuk setelan di sini. Nah, di setelan ini kita dapat mengetuk opsi sandi di sini. Ketuk sandi. Nah, di sini simpan sandi aktif dapat kita aktifkan di sini. Supaya nanti jika ada sandi ataupun username baru yang digunakan pada saat login di suatu web gitu, kita akan disimpan secara otomatis. Ya, sekian dulu tutorial saya kali ini. Semoga bermanfaat. Kira kata saya, sekian dan sampai jumpa.